Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы акоординациатә штаб аӡбамҭа азгәаҭаны, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит. Уи ашәҟәы инақәыршәан, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы иалагало аԥкрақәа рыҿҳәара иацҵоуп хынгәымза 28-нӡа. Аԥсны иаҭаараны иҟоуп Урыстәыла ахархәаратә маҵзуреи агәабзиарахьчареи, иара убас Краснодартәи атәыла аҿацә агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәеи. Абри азы еицәажәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Игор Каграмиани Москватәи имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Урыстәылатәи аҳақьымцәа Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуп атәыла аҩныҵҟа ҩаԥхьа акоронавирустә инфекциа аларҵәара алмыршара, амедицинатә усбарҭақәа уи иахьынӡазыхиоу аилкаара, иара убас аинфекциа зцәа иалоу амедицинатә цхыраара рыҭара иаҵанакуа азҵаатәқәа рыӡбара. Атәыла асанитартә епидемиологиатә маҵзура абжьгарақәа азнархиеит атәыла атуризм аминистрразы. Урҭ иазԥхьагәарҭоит атуристтә гәыԥқәа рыдкылара ианалага аамҭазы аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаашьа. Аԥҟара хадақәа иреиуоуп атуристтә гәыԥқәа Аԥсныҟа раара хымш шагу акоронавирустә инфекциа рцәа ишаламатәу шьақәзырӷәӷәо ашәҟәқәа рызырхиара. Асанитар-епидемиологиатә маҵзура абжьгарақәа аус аҿхархәашьас ирымоу дазааҭгылеит атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Барцыц. Аԥсныҟа иаауа ауаа ԥсшьаразы, нас иара убас екскурсиа ҳасаблала ирымазароуп асправка ковид-19 ачымазара шрымам. Аха 72 сааҭ еиҵамзароуп уи асправка. Ҳара ҳганахьала уа ироуа асправка ҳадаҳкылоит. Нас ишыжәдыруа еиԥш, аицәажәарақәа цоит аҳәаа аартразы. Иахьа уаҵәы ҳарзыԥшуп Роспотребнадзор аҟынтәи аделегациа. Урҭ хәымш аус руеит ара. Уа иалахәхоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра, ҳара ҳалахәхоит аделегациаҿы. Урҭ иаауеит ара ҳобиектқәа шазыхиоу ргәаҭаразы. Ҳа ҳгәаанагарала иаарласны аҳәаа аатуеит ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Арекомендациақәа зегьы асасааирҭақәа ирзаҳашьҭит, уа хә-пункт ыҟоуп. Насгьы аус зуа аперсонал рхатә гигиена иацныҟәароуп. Иара убас акрыфарҭа ҭыԥқәа, астолқәа рыбжьара 2 метрак бжьазароуп, аус зуагьы, аԥсшьаҩцәа иҩналогьы зегьы амаскақәа рҿазароуп. 2 сааҭк еиҵамкәа аномерқәа роума, ахоллқәа роума, адезинфекциақәа ҟарҵароуп. Абас иҟоуп иахьазы ишьақәгылоу аԥҟарақәа. Иаҳбоит, иҳаҳауеит ауаа рыгәҭыхақәа, аха Аԥсны аҳәынҭқарра аганахьала, ҳа ҳганахьала иҳалшо зегь ҳаҿуп аҟаҵара, аҳәаа аартразы иаарласны. Ҳрыҳәоит ауаа уи аганахьала ачҳара аадырԥшырц азы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз аусԥҟала Аҟәа араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Алхас Ҷыҭанаа. Иара убас Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Омар Бганба ихы дақәиҭтәуп Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡара аҟынтәи. Аԥсны Ахада егьи иусԥҟала Гал араион ахада инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп Константин Плиа. Ԥхынгәымза 23 рзы ҳреспубликаҿы иазгәарҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи рзы еиҿкаахоит аныҳәа. Аҳҭнықалақь иахыҩлоит аԥсуа шәақәа, амашьынақәа ацәаҳәа иқәгыланы Аҟәа амҩадуқәа ирнысуеит. Анаҩс еиҿкаахоит аспортсменцәа аҿарацәа маланыҟәала рныҟәара. Аныҳәа рхы аладырхәыр рылшоит агәаҳәара змоу зегьы. Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху ашҭеи Самсон Ҷанба ихьыӡ зху аԥсуа драматә театри рыбжьара зоура зыҭбаара дуу Аԥсны абираҟ ауааԥсыра аҵагыланы имҩасуеит. Аԥсуа бираҟ амш аҽны аныҳәатә гәалаҟазаара ҳзаԥырҵоит ашәаҳәареи акәашареи рансамбльқәа. Аныҳәа аиҿкаараҿы еицхырааит аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа, акультура аминистрреи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси, Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти русқәа рзы ахеилаки. Аҳәынҭқарратә бираҟ иазку аусмҩаԥгатәқәа есышықәса имҩаԥысуеит ҳаҳҭнықалақь аҿы, ҳаҳҭнықалақь аҿы мацара акәӡам, Аԥсынра иахьаҵанакуа зегьы, есышықәса инарҭбааны имҩаԥаҳгоит ари аныҳәа. Сынтәагьы ижәдыруеит зегьы ҳҭагылазаашьа шыҟоу, аха сынтәагьы ҳгәы иҭоуп амҩаԥгара. Сгәы иаанагоит, ари аныҳәа зегьы ҳаицхырааны, иԥшӡаны имҩаԥаҳгап, шәаҳәарала, кәашарала, зегьы ҳашәзыԥшып, агәалаҟазаара бзиа шәыманы, шәымҩахыҵ амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы амза 23 рзы. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иҳаднагалоит афлешмоб «Аԥсны абираҟ аушьҭра». Уи аиҿкааҩцәа агәаҳәара змоу зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит, ҭыԥс иахьыҟазаалакгьы аԥсышәала ашәа мамзаргьы аԥсуа бираҟ иазку ажәеинраалақәа ҭарҩырц. Сара сбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Аԥсни аԥсуааи рыԥсабара аҿықәуп алакҭа. Сара стәыла быжьӡа Аԥсны, унықәыԥшыр ашьхантә уааԥшны. Уҽацәумкын уарбанзаалак ухатәы бызшәа ҳәара, уацәыԥхамшьан ианакәзаалак уи ала убжьаргара. Убаҳча сыҵа уа снеиҩеиуа, умшын зхыԥшыла, амра хцеиуа. Умҵәыжәҩақәа еиҵых Аԥсынтәыла, уи еиԥш ишеиуаз хара. Аԥсынтәыла абираҟқәа ҳанацәа ирсыз, ргарашәа иацыз, рнапы разқәа зхысыз. Аԥсынтәыла сара истәылоуп, са сагьшәымоуп уаҳа аӡәгьы. Шьамтәыла имҩаԥысит Арабтә Республика адәныҟатәи аусқәа рминистр Валид Аль-Муалими иара абри аҳәынҭқарраҿы Аԥсны ахаҭарнакс иҟоу Баграт Хәытабеи реиԥылара. Уи аҟны Аԥсны ахаҭарнак Арабтәыла адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы инапаҿы ииҭеит агәрагаратә грамота ахҩыла. Ари аиԥылараҿы лымкаала иазааҭгылан Аԥсни Шьамтәылеи реизыҟазаашьа зҵаатәқәа. Иаарласны имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсны аҳәынҭқарра агәрагаратә шәҟәы Шьамтәылатәи Арабтә Республика ахада Башар Аль-Асад инапаҿы ииҭара иазку аусмҩаԥгатә. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган лыдҵа аҟаҵарала аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара адиректор хадас дҟаҵоуп Руслан Тәанба. Имҩаԥысит аилахәыра анапхгаҩ ҿыци аколлективи реибадырра иазкыз аиԥылара. Кристина Озган иазгәалҭеит аилахәыра уажәы аҭагылазаашьа шыуадаҩу, шықәсык иалагӡаны инарыгӡо аусурақәа рыхә 300 000 мааҭ ишреиҳам, уи зыхҟьаз ареспублика афинанстә ҭагылазаашьа ицәырҵыз ачымазара аҿкы ахҟьаԥҟьақәа ишракәу. Аха агәыӷра аалырԥшит ҳаԥхьаҟа аус шроуа азы. Руслан Тәанба иазыҟаҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа ахиҳәааит. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахадеи аиҳабыреи дышрықәгәыӷуа, избанзар уажәы иҟоу аҭагылазаашьа аҽанамыԥсах, аилахәыра аусқәа уадаҩхар алшоит, иҳәеит анапхгаҩ ҿыц. Аиԥылараҿы иазгәаҭан ишыҟаз аамҭа Аԥсны ргылара инанагӡоз аусурақәа рыхә миллиардла ианарыԥхьаӡоз. 84 шықәса аҽарҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, ауаажәларратә усзуҩ, Асовет Еидгылеи Аԥсни ржурналистцәа реидгылақәа рлахәыла Аҩӡба Владимир Џьамал-иԥа. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба диит рашәара 25, 1937 шықәсазы Аҟәа араион Ешыра ақыҭан. Гәыла-ԥсыла иаԥсуаз, змилаҭ ахьаа зхьааз, аҭоурых иазҿлымҳаз, акырӡа ауаҩы изааигәаз, абас ргәалашәараҿы даанхоит уи дыздыруаз зегьы. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иԥсҭазаара далҵит. Уи гәыхь дуӡӡоуп аԥсуаа рыҩныҵҟа, аԥсуа ҳажәлар рзы. Избан акәзар, ажәлараҿы иџьабаа рацәан. Анапхгаратә краамҭа ус иухьан. 15 шықәса инеиҳаны апартиа аус азиуан. Аус зциуаз иуаажәлар, ҳгәылацәа, иҩызцәа рыҩныҵҟа бзиа идырбон, уи иаҳәо ҳамҭа ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагон. Аамҭақәак рзы Владимир Џьамал-иԥа апартиа Тҟәарчалтәи ақалақьтәи еилакы актәи маӡаныҟәгаҩс аус иуан, апартиа Аԥснытәи аобком аидеологиатә ҟәша амаӡаныҟәгаҩс, хынтә Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс далырххьан. 1994 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Ҭырқәтәылатәи ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. 1994 шықәса рзы аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡатәи ацҳаражәҳәаҩ ҳәа дыҟаӡамызт, аха Аԥсны ахаҭарнак Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы Владислав Григори-иԥа иқәҵарала ддәықәлан, ддәықәҵан Ҭырқәтәыла аусура. Хымԥада иацшьҭоуп раԥхьатәи хаҭарнак, раԥхьатәи, ишыжәдыруа еиԥш, нас Ҭырқәтәыла аганахьала зхаҵара ыҟаӡамызт, аха аусура еиҿкаатәын, аусура ҳџьынџьуаа, аибашьра ашьҭахь ҳџьынџьуаа, аҳәаа аҭагылазаашьа анаԥҵаха, анеира-ааира аныманшәалаха, хымԥада ауаҩы даҭахын зџьабаа, зҟәыӷара, зыуаҩра иаҵанакуаз уҩыза ауаҩы раԥхьаӡа Владимир, ишысҳәаз еиԥш, Владимир Џьамал-иԥа дышьҭын. Владимир Џьамал-иԥа иааԥсара рацәоуп аҳәаа нырцә инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус аҿы, ҳдиаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл радԥхьалараҿы. Февраль азы иашаны 18 шықәса ҵуеит сара Ҭырқәтәыла сыҟаижьҭеи. Раԥхьатәи ашықәс са сзышьҭыз Владислав Арӡынба рыцҳа иоуп. Шықәсык уаҳа саҳа сиҳәеит усҟан. Сжьаны сишьҭит. Саргьы сус сгәы иуан, аха шықәсык сцаны санаа, даҽа шықәсык уаҳа сиҳәеит. Ҳдиаспора са саҿижьҭеи, аус адызулоижьҭеи, аимадара ҳамеижьҭеи иааркьаҿны иуҳәозар, 1960 шықәса раахыс ҳаимадоуп даргьы саргьы. Ажурналист Сырма Ашәԥҳаи Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакс иҟаз Владимир Аҩӡбеи аимадара рыбжьан. Сара раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла санца, 2005 шықәса рзы, бзиала баабеит ҳәа исԥылаз, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы ҳхәышҭаара ду аҿы Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иоуп. Уи нахыс акыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа телехәаԥшреи арадио рҿы иҟасҵоз адырраҭарақәа, исҳәарц сылшоит, иара ихантәаҩрала Ҭырқәтәыла аганахьала имҩаԥысуан ҳәа. Владимир Аҩӡба Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аиԥыларақәа рҿы есымша азҵаара хаданы иқәиргылоз аҳәаа нырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра акәын ҳәа азгәалҭеит Сырма Ашәԥҳа. Убас еиԥш иҟаз хҭыск сзеиҭеиҳәеит, ҽнак, иҳәеит, ахаҭарнакраҿы схы-сгәы маҷны, сгәалаҟазаара ҽеимкәа сыштәаз, Бедиз Кәарацхелиаԥҳа ашә днасын, дыҩналеит, иҳәеит. Сҿаԥшылара лгәамԥхазар акәхап, иухьзеи, иҟалеи ҳәа данҵаа, убас еиԥш сҳәеит, иҳәеит, сара сгәы иҭоу аҵыхәтәанӡа инагӡаны исзынамыгӡозшәа збоит, убри сгәы снархьуеит, иҟасҵаша рацәаӡоуп, сахьымӡар ҳәа сшәоит, иҳәеит. Нас ус еиԥш шԥауҳәо, лҳәеит, нас, Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакра аатуижьҭеи, лҳәеит, уара абраҟа еиҳабыс уҟоуижьҭеи, лҳәеит, нас ҳара ҳаидгылан ҳахьеицәажәо, ҳахьеибабо иазгәаҳҭоит, лҳәеит, аҿар рганахьалоума, аиҳабацәа рганахьалоума, Аԥсныҟа ирымоу азнеишьа, азхәыцшьа акырӡа дшаԥсахыз абзиара аганахьала ҳәа. Убри даараӡа сгәы шьҭнахит, иҳәеит, лажәақәа, еснагь сахьцалак абас гәаԥхарак сырҭо исыцуп ҳәа. Владимир Аҩӡба ианашьоуп иреиҳаӡоу адипломатиатә чын, ацҳаражәҳәаҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы, иара убас аҳәынҭқарратә ҳамҭа, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иҭаацәа дрыдышшылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа. Гәалсра дула иҳадаҳкылеит еицырдыруа ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, адипломат, ажурналист Владимир Џьамал-иԥа иԥсҭазаара иалҵра. Аус ахьиуазаалакгьы, иарбан ҭыԥу иааникылозаалакгьы, адырра ҳаракқәа ааирԥшуан, инапы ианыз аус ҭакԥхықәрала дазнеиуан, ауаа ҳаҭырла дырзыҟан. Владимир Џьамал-иԥа илшаз рацәоуп Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыли дареи реимадара аус аҿы. 20 шықәса инарзынаԥшуа Владимир Џьамал-иԥа Аԥсны ахаҭарнакс Ҭырқәтәыла дыҟан. Арҭ ашықәсқәа зегьы иара ҳџьынџьуаа рыбзиабара даԥсахеит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Апартиатәи аҳәынҭқарратә усзуҩ, адипломат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иԥсыжра аиҿкааразы аԥыза-министр Александр Анқәаб идҵаҟаҵарала иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит арепатриациазы аҳәынҭқарратә хеилак ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Алахьеиқәҵаратә митинг ҟалоит Аҟәа, ԥхынгәымза 23 рзы, арҵаҩы иҩнаҟны 14 сааҭ рзы. Иаха асааҭ 12 инаркны уаха ахәылԥазынӡа аӡыршәтә аанкылан Аҟәа ақалақь аҿы. Убас аӡы рымхын Ажәытә ҳабла, Колос, Вием ақалақь агәы. Аџьармыкьа акәша-мыкәша аӡы аанкылоуп Коӷониа, Ҷоҷуа, Гәлиа, Аҩардан рымҩақәа рҿы. Уи зыхҟьазгьы имҩаԥысуа арҽеиратә усурақәа роуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳҭнықалақь аҿы аӡымҩа ангагақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ахьымҩаԥгатәхаз аҭыԥқәа ируакуп Аҩардани Гәлиеи рымҩадуқәа реихысырҭа. Араҟа атехника ҷыда ахархәарала адгьыл жны, ибжьысыз аӡымҩа ангага аарԥшны иҟаҵатәхеит. Ари аҭыԥ аҿы иԥхасҭахаз аӡымҩа ангага аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аремонттә усурақәа иахьа ихыркәшахоит. Иара убас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуан Арӡынба Инал-иԥеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы. Араҟа аспециалистцәа аус рыдырулон аӡымҩа ангагеи абылрацәыхьчаратә гидранти. Дара ирҳәеит арҭ аусурақәа рымҩаԥгара азгәаҭан ишыҟаз. Абра аӡымҩа ангага бжьысны иҟоуп, 150 миллиметра иҟоу. Аҟаҵара уадаҩуп хәыҷык, аха аҟаҵара ауеит, иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит 2-3 сааҭ рыла. Аӡы цәцон, ауаа аӡы рыҵалон, насгьы гидрант ахаҭа бжьысны иаҟан, спецтехника ҳәа ҳазҿу инеины аӡы рзышьҭыхӡомызт, рмашьынақәа рахь ирызҭаҭәаӡомызт, убри зегь шьақәҳаргылоит, иҟаҳҵоит. Абжьысрақәа шаҟалаз иаҳбеит ҳара хымш раԥхьа, иахьазыҳәан ҳаилацәажәан ҳаҟан водоканал аусуцәеи ҳареи, даргьы нас ҳара ҳҳәеиԥш абас ирымоуп аҭыԥқәа, аӡы аанкылара ахьаҭахыз, ҳаилацәажәан иаанаҳкылеит, ҳаргьы ҳа ҳус ҟаҳҵартә еиԥш, даргьы аӡы аанкылара ахьаҭаху дара русгьы инарыгӡартә еиԥш. Ҳәарада, арҽеиратә усурақәа ахьынӡамҩаԥысуа аӡы аганахьала ауааԥсыра ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит, еиҳараӡакгьы ашора аныҟоу аамҭазы, аха аӡымҩа ангагақәа ианаамҭоу ирыгу ирыбзоу ҟаҵамзар, еиҳагьы апроблемақәа рхылҿиаара алшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы уаанӡа еиԥш уамак ирацәамзаргьы, ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа иалагеит еиуеиԥшым аспорттә еицлабрақәа. Убас сынтәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны ԥшьынтәны имҩаԥган еицырдыруа азыҟаҵаҩ, СССР аспорт азҟаза Леонид Изаҭ-иԥа Аргәын игәалашәара иазкыз анапылампылтә турнир. Уи алҵшәақәа ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи хышықәса рзы арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәон Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟнытә акомандақәа рацәаны. Аха сынтәа зегьы иаадыруа амзызқәа ирыхҟьаны урҭ Аԥсныҟа изымааит. Убри аҟнытә хымш инеиԥынкыланы ицоз аицлабрақәа ирылахәыз Аԥснытәи анапылампыл асыҩцәа ркомандақәа ракәын. Иааидкыланы иара иалахәын аҭыԥҳацәа ркомандақәа ааба. Иҳәатәуп, Аԥсны аспорт аҭоурых адаҟьақәа рҟны арҭ аицлабрақәа зыхьӡала имҩаԥысуа Леонид Аргәын ишьҭа ӷәӷәа шаанижьыз. Иара Москва абаҩрҵәыра институт даналга ашьҭахь кыршықәса инеиԥынкыланы анапылампыл азыҟаҵаҩыс аус иуан. Иҳәатәуп, усҟантәи Урыстәыла Афедерациа еизго акоманда азыҟаҵаҩцәа руаӡәк шиакәыз. Иџьабаа рацәоуп иара убас жәларбжьаратәи аицлабрақәа реиҿкаараз. Убрахь иалаҵатәуп иҳаҩсыз 1970-тәи ашықәсқәа рзы лҵшәа бзиала аус шиуаз Гавана, Куба аҳҭнықалақь аҟны. Ари аспорт хкы аспециалистцәа иазгәарҭоит, иахьа Кубатәи анапылампыл асыҩцәа ирымоу ақәҿиара ихәда ду шалоу. Куба ианаамҭаз абра акоманда азыҟаиҵон, убри аамышьҭахьгьы Москва акоманда азыҟаиҵон, абра Аԥсны даҳзаалон, ампыл сара схаҭа сицысхьеит, Аԥсны иӷәӷәаны аџьабаа адибалахьеит, иахьа атурнир иҟарҵо даара ҳгәы иахәоит. Убри иҿырԥшыгоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аҿар рыхьӡала иахьа абра еизаны иҟоу ибзианы ихәмаруеит аӡӷабцәа. Аганахьгьы сгәы иаанагоит иҵегьы ибзианы рхы адырԥшып ҳәа. Симон ихәыҷы иахьа Москва дыхәмаруеит, уи аамышьҭахь Ҭырқәтәыла дыҟоуп, ибзианы дыҟоуп. Ҳагба хәыҷы, аӡӷаб хәыҷы ибзианы дҳамоуп. Аҿар бзианы иҳамоуп иахьа. Аицлабрақәа ҳарзыхынҳәуазар, урҭ еиҿкаара ҳаракыла имҩаԥысит. Афинал ахь анеираз ахәмаррақәа руак аҟны иаҭахеит хә-напык рымҩаԥгара. Убри алагьы афинал аҟны еиқәшәеит Пицундеи Гәдоуҭеи ркомандақәа. Абраҟагьы акомандақәа руак аиааира аамҭа рацәа аҭаххеит, аха ахәбатәи ихадаз анапаҟны ииааит аԥшәмацәа Гәдоуҭа. Урҭ раԥхьаӡа акәны ари атурнир аҟны ичемпионцәахеит. Аицлабрақәа реиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп иааиуа ашықәсазы ари атурнир иалахәхо акомандақәа ргеографиа еиҳа ишыҭбаахо азы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 18-23, ҽынла 24-27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.